Мариуполь хулинче пурӑнакансене Чӑваш Ен тӗрлӗ енлӗ пулӑшать. Авӑн уйӑхӗн вӗҫӗнчен Донбаса Чӑваш Республикинчен 3 строительство организацийӗ кайнӑ. Вӗсем нумай хутлӑ ҫуртсене йӗркене кӗртеҫҫӗ. Объектсем патне юсама кирлӗ материала ҫителӗклӗ кӳрсе килнӗ. Строительство хатӗрӗсемпе республика та тивӗҫтерет. Чӑваш Енри промышленноҫ тата энергетика министерстви саккасӗпе ҫак кунсенче чӳрече тӑвакан пӗрлешӳ черетлӗ пулӑшу ӑсатрӗ. Иван Андрюшкин чӳрече тӑвакан пӗрлешӳре 5 ҫула яхӑн тӑрӑшать. Ӗҫӗ яваплӑ та йывӑр. Оборудовани хыҫҫӑн ӗлкӗрсе пымалла. Чи кирли кантӑк рамисене юрӑхсӑра кӑларма юрамасть. Чӳречесем халь Мариуполь валли тӑватпӑр. Заказ нумайланса кайрӗ, ӗҫӗ нумай. Ӗҫне пӑртак кастрӑмӑр, улттӑччен ӗҫлетпӗр халь, шӑпатра тӑмасть. Ӗлкӗрмелле. Ку уже ҫӗнӗ парти. Хамӑр вӑйпа тоже пулӑшасшӑн. Ӗҫ кунӗ вӑрӑмланнӑшӑн тата канмалли кунсенче ӗҫе тухнӑшӑн пӗрлешӳре вӑй хуракансем хирӗҫлемеҫҫӗ. Инкеке лекнисене вӑй ҫитнӗ таран пулӑшма, тивӗҫлӗ условисем туса пама кӑшт та пулин пулӑшар теҫҫӗ. Хальхинче Мариуполь хулине 4-мӗш машина ҫула тухрӗ. Пысӑк тиевлӗ техника ҫывӑх вӑхӑтра вырӑна ҫитӗ. Шупашкар районӗнчен республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Георгий Кривошеин.